Welcome to the Summer Ready Challenge. Bienvenue au défi prêt pour l'été. Salut tout le monde, ici Coach Saul. Aujourd'hui, on a 2 mouvements à faire, 3 séries. C'est parti. First movement, leg raises. You're going to lay back flat on your back and you're going to lift your legs up and down. Now, whether or not you touch the ground with your heels at each rep is up to you. Okay? We're going to start with our feet together, press the low back into the floor, hands either on your side or they could be underneath the low back for support. We're going to lift up to 90 degrees and back down. And like I said, it's up to you whether or not to touch the ground between reps. If you have trouble with the straight leg raises, we can simply modify to heel touches. So the heels are going to be on the floor, knees are bent 90 degrees. We're going to do kind of like a reverse crunch and then touch the heels to the floor. If you have trouble with straight leg raises, you can simply do reverse crunches, heels on the floor, 90-degree bend in the knees, bring the knees into your chest, and then back down to the floor. Prochainement, on a les redressements. On a les jambes en papillon, tout droit. Ça me fait rien, faites ce que vous voulez. Ok? On touche le sol en arrière de nous. On utilise le momentum des bras pour nous redresser. On touche le plancher devant nous et on allonge au sol à nouveau. Si vous avez la difficulté à vous redresser à chaque fois, soit que vous étendez vos jambes pour utiliser plus le poids corporel pour vous aider, soit vous attachez une élastique à quelque chose pour aider votre redressement, ou sinon on peut plier les genoux et tout simplement toucher le haut des genoux. All right everyone, we've got 3 rounds to do. We've got first round starting right now. 15 leg raises. I like having my hands at the side. Legs out straight. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Quality over quantity. 4, 5. Take your time. 6. Push your low back into the floor. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Now I've got some sit-ups. That one doesn't count. I like to have my feet in butterfly, but you can have your feet however you want them. 1, 2, 3. Breathe. Press your low back into the floor. 4. I don't want you arching your back each time. 5. Keep your low back in contact the whole time. 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Whew. All right, that is round 1. We're now going to go on to round 2 after about a 30-second rest. So you can go into like cobra position or something like that. Just a little bit to stretch it out. And then we're going to get back to our leg raises for another 15 reps. Now make sure that that lower back is pressed into the floor. Make sure that your hands are underneath your low back for support if you need it. There's no shame in doing that, okay? But just to let you know, it is a little bit harder to do it without your hands pushing your low back in yourself, okay? So we're going to try that here. Knees bent, legs straight, whatever you got. Give it to me. Série numéro 2. 3, 2, 1. C'est parti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On garde le bas du dos bien plaqué au sol. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok, on fait un sit-up, mais celui-là n'a pas compté. Moi, je mets mes pieds en papillon et c'est parti. 1, 2. On appuie le bas du dos au sol, même en nous redressant, mais même en nous allongeant au sol, en nous couchant.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 et 15. Série numéro 2, c'est fini. On peut retourner en cobra. Juste pour un petit 30 secondes. Si on veut, si on est correct, on peut juste rester dans une position assise. On peut se lever, se marcher un petit peu quelque part d'un côté à l'autre. Ok, troisième série, ça va être le plus difficile. Alors, je veux que vous réduisez la tension si jamais vous sentez que vous ne pouvez pas garder la bonne forme. C'est ça que les régressions ou les options sont là pour vous si jamais ça devient trop difficile de garder la bonne forme dans les mouvements. Alors, utilisez les options qu'on vous donne. OK? All right, here we go. Round 3. Use the scaling options if you need it. That's what they are there for, okay? Here we go. Oh yeah, I'm not doing sit-ups. I'm doing leg raises. 3, 2, 1. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Legs down. Notice how I didn't sit up this time. You know Coach Saul's getting tired. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 more, 5, 4, 3, 2, 1, and we are done. Workout complete, entraînement complété. Allez cliquer le lien dans la description pour faire un retour au calme si vous voulez. Mettez-vous en cobra et on se voit demain. Make sure you click the link in the description if you want to cool down. If not, we'll see you tomorrow. Mark this workout down in your calendar as done and make sure to include the mystery word. Si vous avez manqué le mot mystère, veuillez reculer dans la vidéo et chercher le mot mystère pour pouvoir l'inclure dans votre calendrier. Thank you for participating in the Summer Ready Challenge. Merci d'avoir participé dans le défi Prêt pour l'été.